Hello. Nag-ano, ikat, buhok ko, eh, medyo basag an buhok. Saglit lang, guys, kuha lang ako ng salamin. Good evening, guys. Good evening. Good evening, everybody. Ay, nako. Hindi ko nakuha yung Yan, okay na ba? Naririnig na? So, kailangan tanggalin yung, hindi tayo mag-headset. Mahina talaga ang wifi, eh. Kakabahan lang ako. Init kasi. So I can't 'cause my heart is with you. Yeah. Good night, guys. Good night. God bless.